Deinen Hut hab ich zu Hause. Geiht nich, wa? Geiht dat nich? Ja, dat heff ik mi schon gedacht, so Technik, ne? Dat geiht schon mal wedder, ne? Jo. Ach ja, dat, wi wünscht di allens Gode, ne? Ja, dat seggt wi denn to'n Sluss, ne? Jo. Wullt du dat nu, Heinrich, oder schall ik dat maken? Nee, dat maak du man lever, ne? Dat kannst du allens. Jetzt dürfen Sie. Lever Herr Wolfgang, wi wünscht di allens Gode to'n Geboortsdag. Ik un mien Heinrich. So, Action! Was tut man nicht alles, wenn man keine eigene Bank hat? So, ne? Dat is so'n schönet Theater, ne? Wat is? Ach, kannst wedder nich kieken, ne? Ja, denn kumm her. So. Das sind doch keine feststehenden Reihen hier. Oh, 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 oh. Oh, hast du dir das wehgetan, ey? Oh, nee. Wir lachen noch und dann sagen wir, Oh, nee. Also, is dat so slimm, wenn wi filmen? Ik geh ja nie to'n Film. Nicht ernst bleiben kann, aber man muss es eben nicht, weil da keiner zuguckt, ne? Was ist das? Ich guck zu, reicht nicht? Ja, doch, aber das ist doch was anderes. Wo ist denn der 103er? Hier findest ja nix mehr. Schwester Sonja, die Nächsten bitte. Die Nächsten bitte. So, nu kumm. Gott, oh Gott, du setz di doch hen, du. Mann, du. Also, Herr Dokter, ich kann Ihnen sagen, ne, mit Ich weiß überhaupt nix. Was will ich denn? Normal. Lass mal laufen, die Kiste. So. Ja, hör mal auf. Ja, los, nochmal. Kurze Pause. So, das ist jetzt die Zigarette danach. Oma ist fertig. Wüllt wi Wolfgang nu noch en Ständchen bringen? Kumm, Heinrich. Ach so. Eerstmal segg wi: Lieber Herr Wolfgang. Ach, Wolfgang. Wi wünscht di allens Gode to'n Geboortsdag. Ja, to'n Geboortsdag. Ja, ja. So, so, jo. Hoch soll er leben, hoch soll er leben, dreimal hoch. Er lebe hoch, er lebe hoch, er lebe hoch, er lebe hoch, er lebe dreimal hoch. Erna! Erna, nun komm doch mal! Moin, Zeug, wat is denn? Du bölkst jo, dor fallt een jo de Ohren af. De warrt glieks noch veel mehr affallen. Maak mal dien Ohren op, ik mutt di wat vertellen. Du schasst nix, ik schall mi hensetten. Glieks to'n Anfang.